Singgih. Ida dané pamiarsa sinareng sami, sané banget wangiang titiang. Ri galah sané becik puniki sané mautama, titiang Angga Santi jagi pacang nagingin ri sakéwanten nyanggra upakara yadnya iriki. Dumadak, dumadik ja sangkaning pangrastitin titiang taler ida dané sinareng sami. Dumugi labda karya sida sidaning don ri sakéwantenan karya sané kagelaran. Wusanan atur titiang maka mamuji linggih Ida Hyang Maraga Saraswati. Taler ida dané pamiarsa sinareng sami antuk nguncarang pangastungkara. Om Swastiastu, Om Awighnamastu Namo Sidham. Inggih, kawitin titiang ayah-ayah titiang. Bali daweg purwakala. Inggih. Atur uningayang titiang. Ri sakéwantenan jagat Baliné ri napkalaning dumun. Kantun nunggal sareng Jawi. Ri napkalaning punika, jagat Bali puniki kantun masikian kalawaning jagat Jawa Dwipa. Ring Jawi wénten Resi Werda. Ri panampén irika ring jagat Jawi Dwipa, kanggahan wénten sakéwantenan Ida Hyang Maharesi, Ida Hyang Mapraga Hyang Putus. Turmaning dahat sampun werda. Sidi mantra parab resi. Tabik pakulun titiang ojah ri linggih Ida Hyang Maraga Putus. Ida wantah mapapasih Ida Hyang Maharesi Sidi Mantra. Suwétan nedunang wari. Saking kémaon asuwé-suwé raris kawéntenan Ida. Siak alaki rabi. Sakémaon tan gumanti sida nedunan, sida ngwarihan pratisentana. Raris homa yadnya katur. Riantukan asapunika sakawéntenan Ida Hyang Makaresi. Raris, raris pramangkin yadnya. Waramaning bipraya upakara canang sabit sari sida katur mamuji linggih Ida Hyang Parhyangga. Saget wénten manik abang. Om Suam, Suam, Om. Jaya, jaya. Werdya prasidang radaya. Mijil. Mijil sangkaning pangredanan Ida. Metu, metu. Pinakaning cekna bukti. Marupa manik sakadi mangkin. Kastawa dados nak alit. Ri sasampuné kajapa mantra, tur maning kawedanin antuk Ida Hyang Makaresi. Mawastu manik sané mawarna bang punika. Mijil, mijil, pinakaning anak alit, pinakaning raré, masangkaning manik. Tur kawaos Ida Bang. Manik angkeran. Ri sapamijilan anak alité. Mawastu sangkaning mijil mawit. Cihna bukti pinakaning punika sané mawarna barak. Kawastaning dados anak alit punika kibang manik angkeran. Sampun truna bang angkeran. Iya gelis maka punang carita kapidartayang. Sakadiné mangkin, mawastu sampun truna, sampun kelih pinakaning raré, inggihan Ida Ki Bang Manik Anggrana. Maklecan seneng yukti Sakémaon matungkas kadi rasa ring cenanan Ida Hyang Merak Resi. Maka putran Ida sakadiné mangkin sampun masing truni. Wantah ngulurin maka indria, mamotohké sané kagelaran antuk anggan Ida. Ajiné manutur ban-ban. Riantukan kacingak katatasan antuk Ida Hyang Maharesi Sidi Mantra. Maka ajin Idané pinakaning raris, raris ngrentohan pawecana, mapiteges, mapitutur kelawaning Ki Bang Manik Angkeran. Uduh cening okan aji. Aduh, cening, cening bagus. Anggan Idéwa. Sentanan aji Idéwa yén cening. Duén aji sampun lising. Nah, ané jani. Idéwa sampun tatas uning weruha dening pagelaran aji nuntun yen cening. Sampun kadi rasa telas lisik ban anggan Idéwa ngulurin, ngulurin keneh kayun Idéwané cening. Wantah griya sané kantun. Kadi rasa jelék nyenangan aji ngwilang antuk cening. Kadi rasa tegak umaha, tegak griyané sisayang ban Idéwa ento cening. Anggén cening Boya ja sangkaning nembakan anggan ajita cening. Bas kaliwat kadi rasa ngulurin momon i déwané. Setata sakrahina, krahina i déwa nglarang momoné, ngulurin ané madan indriyané. Memotoh, maklecan, majudi, tuh ané saratan ban i déwa cening. Aji ngidih sané mangkin. Nah, sangkaning madi olas nglad prana nyen aji kelawaning i déwa. Nunas, nunas gumanti sida mandegan. Sida nyen i déwa nyudan maka ngurangin ri sakéntenan momo ento nyen cening. Apang suud cening mamah. Matajen. Nah, yan anggan aji sing motongin, sing prasida jagi pacang nyudan anggan i déwa mamotoh utawi majudi. Sakémaon nyen cening. Kirangin, kirangin bedik sakoning bedik. Gumanti sida nyen anggan i déwa tajep ring jeroning pikayunan. Inget tekéning padéwékan i déwa cening. Bang angkeran nyawis ngebrang. Wau asapunika pawilangan pawecanan Ida Hyang Mraga Guru. Sakadiné mangkin raris, raris katiwal kacawis. Warmaning matur dané Ki Bang Manik Angkeran. Titiang niki okan aji wantah siki. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Aji Agung. Aji sampun pawilangan uning sira titiang. Nanak aji sinunggal, asiki aji ngetuang pertisentana wantah titiang nyen aji. Di kapan aji makirig sakadi mangkin? Mitet sesenengan ingsun. Sing nyenengan ajiné ngetokin pianak ajiné kelamunané jani. Sida kadi rasa makirig antuk titiang. Kéto nyén pamekas Aji Agung. Sing aji lek tekéning pisagané ento nyén aji. Asiki druén aji, asiki pianak aji, ané sedeng wengku Aji Agung. Tuh té mamekas nyané nyén aji ga. Aji ten lalis maputra. Nah, yén di kéné-kéné raris nyenengan aji ngaba pikayun, nglarang ané madan pikayun aji. Sing kalascarian, sing suka nyenengan aji maputra mapianak kelawaning titiang. Kéto kekenahan titiang aji. Puput ngucap bang angkeran raris ngambu Riwus asapunika, ri panyawis kibang manik angkeran. Tan pawangsit malih. Raris nilar. Nilar tur maning magedi. Mawit pasramannyane. Sampun wengi nenten budal. Ri, ya, sapatilar kibang manik angkeran. Kantos sampun surup Ida Hyang Surya Dipati. Durung prasida matulak mawali. Durung prasida maliputan. Ka pasraman Ida. Ida Aji Uyang paling. Mawastu pramangkin. Pramangkin Ida Hyang Begawan Sri Sidi Mantra. Uyang blasah tur maning ling lung paling. Tan sida kacingak maka putran Ida. Sidi Mantra masa serep. Riantukan asapunika kawilangan ri pikayunan Ida Hyang Maha Resi. Raris. Raris pramangkin, pramangkin Ida masih serep tur maninudya ri pawilangan genah linggih pianak Ida maka sentanan Ida. Masa serep. maring Bali. Kadi rasa ngider buana sampun paseserepan Ida Hyang Maha Resi irika ring jagat Jawi Dwipa. Riantukan tan kacunduk, tan ketemu olih kita raris, raris mriki ka jagat Bali Dwipa. Ida macecingak tur maning maseserep ring putran Ida. Ring gua raja katuju. Mungguing sapamargi ri sajeroning pawilangan Idane ngungsi jagat Baline puniki wantah irika ring Gua Gajah pamekas sane kapertama katuju kangungsi antuk Ida Hyang Maha Resi. Ngastawa nunggal adnyana. Ri sasampun irika ring Gua Raja, raris-raris Ida nunggilan jenanan Idane, nunggilan apak bayu teja maka miwah angkasane macepukan dados siki ngredana, ngredana Ida Hyang Maha Resi. Raris medal Hyang Naga. Basuki Agung. Om Surya Arwadya Puram Yaktir Rwakata Teja Namastute Sweta Pangkajam Madhyastya Bhaskari Namastute. Swaksana ri mijil. Ri pangredanan Ida Hyang Maha Resi. Wastu pramangkin Ida mawetu sangkaning punika naga, naga sane mautama mijil sangkaning irika. Uduh Resi Sidi Mantra. Titiang ngojah ri sapawecanan Ida. Aduh, cening nanak manira. Hyang Resi Agung Sidi Mantra anggan I Déwa cening. Apa aling tumben tangkil. Kadi sara nyenadak sara anggan I Déwa ngredana manira. Remaning malantaran sida canang sebit sari sida katur nyenanggan I Déwa kalaning mangkin. Man, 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 man. Apa tetuek tetujon iba? Apa ané alih I Déwa lamun ané janing menangkilin manira tunyan cening. Maharesi matur sembah. Om sembah nyangana. Aduh, tiang lana. Mamitang lugra. Mamitang lugra titiang ribu padan Ida Hyang Maraga Hyang Hyang. Durus, durus aksi sembah titiang ikatunan. Aduh. Ampura titiang Betari. Sakémawon aksamakna ampurayang, ampurayang titiang sida, sida pedek tangkil ri kala mangkin Ratu. Putran titiang sanunggal. Manut dening jenanan Palungguh Iratu, singgihan pinakaning iriki. Maka sentanan titiang Ratu, maka putran titiang ané asiki punika nika teh makawinan jalaran titiang pedek tangkil Ratu. Jantos mangkin durung rawuh. Iratu sampun pawikanan ri sakuentenan pakebeh abot antuk titiang Ratu. Kantos kamangkin maka perti sentanan titiang. Tan sida, tan sida matulak mawali mrika kasraman jauné Ratu. Titiang nunas suécan yang. Sangkaning wara nugraha, sangkaning pasuécan Palungguh Ratu Hyang Maraga Hyang. Gumanti pasuéca ring anggan titiang, mapeh wéh-wéh ring titiang Ratu. Ngandikain dija ké ipun magenah. Gumantinya sida, sida. sida anggan Palungguh IRatu mapawilangan. Ring dija ké, ring dija ké maka sentanan titiang, maka putran titiangé sané mangkin magenah malinggih, Ratu. Hyang Basuki. Mawacana. Ri, wau asapunika ring atur Ida Hyang Maharesi Sidi Mantra. Raris, raris Ida Hyang Naga Basuki ngrentehang pawecana. Nira ngarad ané jani. Nah, nah, kéné, kéné nyén cening Sidi Mantra Ki Déwa. Yan kéto keri pabuat atur I Déwa kelawaning manira. Sarengin. Sarengin pinaka anggan manira mamuja tur maning ngredana nglawat genah tongos pianak cening. Pianaké suba jumah. Nah, kéné, kéné, kéné nyén cening, cening Sidi Mantra kangkan I Déwa. Anggan manira sampun ngredana, tur maning sampun mapawilangan. Sing joh pianak I Déwa sampun ada ditu ring pasraman I Déwa cening. Kalaning purnama ayu. Sampun sida nglarang pinaka pangredanan manira. Sakémawon kéné, kéné nyén cening. Pawales dening anggan manira. Nap kalaning Mampeng penuh Ida Hyang Mraga Sasi sané kabaos purnama Déwa. Aturang nira empahan. Rikalaning irika, kapatutan I Déwa ngwales kapitresnan manira. Sida. Sida nyenengan I Déwa mapungu tur maning ngaturan. Ngaturan ané madan susu kawilangan antuk manira. Jani Resi icén nira Mas Agembel. Maka pawales manira kalawaning I Déwa. Cening, cening. Hyang Sidi Mantra kanggan I Déwa. Maka mas, maka agemel niki kasukserahan kalawan I Déwa. Siksa melah, melah nyenengan I Déwa ngredana tur manik mapikayun tunyen cening. Sidi mantra raris budal. Rih wau sampun puput. Pinak makasami kacumpunin. Raris, raris Ida Hyang Resi Sidi Mantra nglungsur mapamit. Tur maning budal, budal Ida ka tanah Jawi. Maring griya sampun prapti. Digelis maka sapamargin Ida Hyang Maharesi. Sakadine mangkin sampun napak Ida irika ring pasraman Ida irika ring jagat Jawi Dwipa. Ring gedong kacingak putra. Ri sadurungnyane Ida mantuka ring pakoleman Idane. Ngungkap maka lawang sang maraga putra. Raris, raris sampun kacingak wenten ke maka pertisentanan Ida irika, irika ring pakoleman. Putra marem aris seduh. Kadi rasa kacingak antuk Ida Hyang Maharesi maka sentanan Ida. Nedeng, nedeng pulesa, nedeng, nedeng aturu kabiaparan kadi rasa yang lep-lep kacingak antuk Ida. Kayun resi ledang pisan. Riantukan sampun rekeh kacingak tatasan antuk Ida. Dakating pramledang hegar, hegar ri pikayunan Ida Hyang Maharesi Sidi Mantra. Reh madaging kadi sabdan Hyang Batara. Napi ke hari sapanangkilan Idane irika ring Gua Raja? Mah cihna, mah cihna sakadining mangkin. Sida, sida sampun katatasan antuk anggan Ida Hyang Maha Resi. Sida putran Idané sampun wénten irika ring pasraman. Maha Resi. Wengi nika Risasampuné inggihan nincap rahina wengi, makadi linggih anggan Ida Anaké Lingsir. Kisi-kisi sareng rabi. Rikalaning punika tilaris anggan Ida Resi Sidi Mantra sahaja kisi-kisi masesambatan sareng rabin Idané. Raris matangi sareng putra. Tan pasangkan makadi putran Idané sahaja matangi rikalaning Ida mabebaosan sareng rabin Idané. Ngintip baos Ida Aji. Wih, jeg alon pisan makadi anggan Ida Bang Manik Angkeran. Rikalaning ngintip inggihan bebaosan ajin Idané Resi Sidi Mantra kelawaning biang Idané. Maha Resi nénten uning. Duk punika ajin Idané Ida Resi Sidi Mantra tan ja sauninga rikalaning Ida mabaosan sareng rabin Idané kaintip olih putran Idané Bang Manik Angkeran. Ida mabaos nglantur. malih sumandang saya kadi anggan Ida Resi Sidi Mantra. Ri kalaning mabaosan sareng rabin Idané. Bali polih pica mas. Sadaging bebaos Ida Resi Sidi Mantra kala punika, "Uduh, adi, adi rabin beliné tuah I Déwa. Né ada lantas paica ban linggih Ida Naga Basuki, to nyén adi, marupa mas tenenan adi." Saking Hyang Naga Basuki. Sangkaning pasuécan linggih Ida Hyang Naga Basuki, mapaica marep tekéning déwék beli to lamun jani adi. Né malinggih drika maring Gua Raja. Ida Hyang Naga Basuki pinaka linggih Idané. Boya ja nénten lian tuah irika. Ring Gua Raja kéto lamun jani adi. Bénjangné nyaluk rahina. Risampuné magentos inggihan wenginé, majanten sampun nag inggihan linggih Ida Sang Hyang Baskara Dipati mangkin. Sang putra maklecan malih. Ngamargiang inggihan nuting inggihan panca indria. Putran Ida Resi Sidi Mantra Ida Bang Manik Angkeran jeg pramangkin setata maklecan nglanturang inggihan sarahina-rahina. Kawan mararis Bang Angkeran. Rwa binedane tan sida pasah. Rikalaning Ida ngamargiang inggihan makaklecan, beh, jeg kalah kadi anggan Ida Bang Manik Angkeran irika ring pajuden. Matu kayun bingung palih. Sampun nyantos telas inggihan bebekelan Ida Bang Manik Angkeran. Sangkaning punika té raris metu inggihan paling uyang kadi anggan Idane. Raris éling bawa. Manegdegang, manegdegan kadi bang manik angkeran mapikayun-kayun. Béh, jeg pramangkin éling ri sadaging bebaosan aji kelawaning biang Idané ri kalaning wenginé sané dibi. Sané singgih. Maring ibu. Ri kalaning daging bebaosan aji kelawaning ibun Idané, dahating singit sané kapireng olih Ida Bang Manik Angkeran. Raris Ida Kamaraja. Wah, sapamargin Idané sampun jumujuk irika ring pasraman. Wantah nuju inggiang pamrajan linggih Ida Sang Hyang Resi. Mamandung gantan I Aji. Sané kambil olih Bang Manik Angkeran. Boya ja nénten lian tuah genta ajin Ida Resi Sidi Mantra. Tur lumaku ngungsi jagat Bali Dwipa. Risampuning ngamolihang kadi sané kasaratan olih Bang Manik Angkeran. Wih, jeg pramangkin anggan Idané mamargi nuju jagat Bali Dwipané. Rawuh maring Gua Raja. Risasampuning inggiang tetujon Idané sané kapisaratan wantah nuju irika ring Gua Raja jagat Bali. Ngoyong genta mangastuti. Oh, mayu werdi, yas werdi, werdi, pradnyan suka sri, bih, pramangkin anggan Idané. Saha ja ngoncorang japa mantra, saha nguyeng gentan Idané. Hyang Basuki raris medal. Sangkaning kapireng inggiang panganjaya-jaya. Nika té mawinan raris linggih Ida Hyang Naga Basuki saha medal saking linggih Idané. Bang Angkeran Raris matur Risampuné mijil hian linggih Ida Hyang Naga Basuki. Pramangkin bang manik angkeran saha nyakupang tangan kalih saha matur maring linggih Ida. Ampura titiang Betara. Mamitang lugra, mamitang lugra titiang Ratu Hyang Betara. Titiang rauh pedek tangkil sangkaning pasuécan Palungguh Cokor Ratu sampun mijil saking linggih paduka. Rauh tangkil jagi ngaturang amphan. Sangkaning cihna baktin titiang puniki rauh raris pedek tangkil ring ajeng Paduka Betara. Belat baktin titiang wantah marupa empehang Ratu. Ledang, ledang Ratu masurya nyingakin sapamijilan titiang rauh tangkil Ratu. Hyang Basuki muus ban bangan. Risampuné puput inggiang atur bang manik angkeran. Pramangkin linggih Ida Hyang Naga Basuki ngrentehang sabdan Idané. Yéning kéto idep cening. Yan amonto ban manira nyingakin watsa panangkilan Idané sampun lascarya pakantenan manira. Manira suksma pisan. Agung suksman sapanangkilan I Déwa. Tangkil marep ring linggih manirané sampun katrima baan manira. Ané ada pican ingsun. Buat sapanangkilan I Déwané maturan baan empehang teninan. Nah, da nyén I Déwa sumandang saya. Né ada paican manirané baan I Déwa. Selaka tuang duang gemal. Suécan manirané marupa selaka, wantah akuéhnyané duang gemel ané kapaica baan manira buat I Déwa cening. Énggal cening tampi paican manira. Nah, dong melahang-melahang pisan nyen nampi paican manirané. Kuat I Déwa sampun marupa tenenan cening, marupa tuah nyen selaka duang gemel tenenan cening. Yang Basuki Raja. Risampuné kacingak, inggihan paican linggih Ida Hyang Naga Basuki olih anggan Ida Bang Manik Angkeran. Bang Angkeran sampun nampi. Sampun prasida katrima olih Bang Manik Angkeran. Inggihan paican linggih Ida Hyang Naga Basuki marupa selaka duang gemel. Hyang Basuki ngajeronang. Risampuné inggihan micayang olih Ida Hyang Naga Basuki tan parimalih, raris Ida mawali linggih Idané jati mula. Untat nika kantun ring ungkur. Irika té kacingak olih Bang Manik Angkeran. Untat linggih Ida Hyang Naga Basuki risampuné mawali. Muparenga emas intan. Irika ring ungkur linggih Ida Hyang Naga Basuki kacingak wantah ia marupa mas inten lan barlian pinaka tatahang linggih Idané ring ungkur. Tuhu asri nudut manah Bang Angkeran. Puh, dahaté ngenyor-nyor Hyang Suryan téjan Ida ring ungkur Ida. Nika té mahawinan dot raris ring pikayunan Bang Manik Angkeran. Bang Angkeran metu kayuné ruaga. Baik. Sangkaning inggihan kakuasayang antuk panca indria. Nika té mahawinan metu raris ring pikenehang Bang Manik Angkeran ané boya-boya. Adi gelis mangunus keris. Sangkaning sampun kaliput dening sapta indriané sampun peteng dedet pih. Jeg pramangkin Bang Manik Angkeran sahaja ngambil senjatan Idané maraup marupa keris. Nebas untat naga. Bilih mangkin anggan Ida Bang Manik Angkeran sahaja nebas kadi untat linggih Ida Hyang Naga Basuki. Payasan untat Batara. Anu setata inggihang liputing daging tetuek tetujon Idané. Wantah ja nguasayang untat anggan Ida Hyang Naga Basuki marupa mas inten lan berliané. Kekep laibang gelis. Risampuné ngamolihang inggihang untat kadi anggan Ida Hyang Naga Basuki, pramangkin Bang Manik Angkeran cih jeg maklesat malaib tan kadi-kadi. Hyang Naga duka mus ngelur ngrasinati. Sangkaning inggihang punika tiraris mahawinan metu raris brahmanca pramangkin Ida Hyang Naga Basuki. Wéh, jeg ngelur tan kadi-kadi. Bang Angkeran cai jelema nista dama. Ih, dité cai Bang Manik Angkeran, nista dama cai teka mai. Suba baan manira mapaica, né saja kuang-kuang kadi-kadi déwék cainé. Sing ngelah pangrasa cai. Yan amonto suba baan manira mapaica, abedik cai sing ngelah pangrasa, sing ngelah pangwales rasa déwék cainé Bang Manik Angkeran. Seneng dosan iba Yan amoné parilaksanan cainé suba berek dini. Nah, lautang dini né tandang-tandang dosan cainé. Nyekan Manik Angkeran. Sangkaning kawisésan linggih Ida Hyang Naga Basuki, nyingakin kadi nyek-nyekang Bang Manik Angkeran. Kagutil Hyang Basuki. Yadiastun kanyek-nyekang Bang Manik Angkeran. Raris irika kagutil olih Ida Hyang Naga Basuki. Tur tan pasangkan metu geni ageng gati. Nggih, mijil tiraris linggih Ida Hyang Naga Basuki. Ngamijilang saha geni sané dahating agung angabar-abar. Buang angkeran mengkeb ring alas cemara. Sangkaning jejeh kadiangan Ida Bang Manik Angkeran. Saha jeg nepil ngesil kadiangan Idané irika ring alas cemarané. Ditu nemengkeb singit gati. Yadiastun ké sampun singit Bang Manik Angkeran ngengkebang kadiangan Idané. Geni ageng ngubar. Jeg setaca kakepung olih geniné sané dahating ageng angabar-abar punika. Alas cemarané kagasang. Sangkaning geni punika tiraris, inggiang alas cemarané sami kageseng olih geni Ida Hyang Naga Basuki. Buang angkeran taler basmi. Sangkaning kaiter olih geniné punika, tan wénten malih genah sané pacang malaibang déwék. Sangkan punika tiraris anggan Ida Bang Manik Angkeran saha musna, musna irika. Alas irika cemara geseng kuastanin. Sangkan punika tiraris kawastanin alas cemara ceng kagawastanin. Sidi mantara kayan Ida Uyang Palih. Mawali tiraris baosan irika. Ring pasraman makadi linggih Ida Resi Sidi Mantra bih jeg ten enak ring pikayunan Idané. Antuk puatran Ida Wantah jisi caca éling majeng ring Ida Bang Manik Angkeran. Pinaka putran Idané tuah satunggil. Yén wengi tan mawali. Cén sané mahawinan punika, riantukan galah sampun magentos wengi mangkin, tan ja mawali ka pasraman. Raris Ida masesarep. Sangkaning punika té raris linggih Ida anaké lingsir, Resi Sidi Mantra, sahaja nyelehin putran Idané masasurup ring dija menawi genah putran Idané Bang Manik Angkeran. Linggan Ida Sang Hyang Siwa. Inggih. Mangkin linggih Ida Hyang Betara Siwa, mangkin atur uningayang titiang pinaka pralinggan Idané. Manyelengan teka langit. Wantah pangastawa ngojah kadi linggih Ida Hyang Betara Siwa, sampun mangkin ngrendana ngojah kanti nyujur langit. Hyang Brahma ngalih manekang. Yaning rerehang kadi linggih Ida Hyang Betara Brahma, baih mlecat manglih jantos ngaduur-duuran. Hyang Wisnu mangalih tuun. Yaning rerehang té raris makadi linggih Ida Hyang Betara Wisnu, ngrereh nyantos ka pertiwiné. Kayang jani tuah rebakat. Yan punika té raris rereh, majanten sampun tan prasida kacundukang, wantah adnyana, wantah pangrastiti pinaka ngayat Ida. Sangkan kari toyaning ulah nunang. Nané pinaka anggén cihna. Iriki té raris ring jagat sekalané. Wantah pamargin toyané wantah ja setata ngatunan. To pinaka cihna ngrereh Ida Hyang Wisnu. Eda ngadén awak bisa. Nah, amonto lamun sajané cening, ada lantas pisedet lan pitutur déwék bapané. Da pesan nyenih déwa, nyengguhang déwékyané suba paling dueg cening. Da pang anaké ngadanin. Sangkaning I Déwa makarma dini maurip ring jagaté, depang anaké ané setata ngesengin déwék I Déwané. Geginané buka nyampat. Nah, né lantas anggon bapa painget, yaning sarahina-rahina sapamargin I Déwané tuah ja mresihing déwék. anak sai Tombolo. Swadarmaning kauripan I Déwané tan ja pernah lempas tekéning ané mawasta satripu, tan ja lempas tekéning parilaksana I Déwané ané pelih cening. Ilang luh bekatah. Amun kén ja ban I Déwané mersing déwék, majanten suba wénten ané kabaos salah pamargi, salah malaksana, salah ban I Déwané matur cening. Yadin ririh liu enu peplajahan. Nah, amun to saja tutur déwék bapané kelawaning I Déwa cening bagus, kelawaning déwék cening jegég, I Déwa ajak makejang. Dueg ban I Déwa mlaplajahing déwék I Déwané. Senu sandang I Déwa mlajahing déwék cening. Sidi Mantra masarep rauh ring Bali. Inggih. Risasampun pawecanan Ida Hyang Resi Sidi Mantra mapeh kuéh-kuéh karing cenanan Idané. Raris, raris rikalané mangkin malih, malih Ida maseserep kantos ka jagat Bali Dwipa. Ring alas Cemara. Wantah pipraya sakuéntenan Ida. Oh. Irika ring Gunung Alas Cemarané pipraya Ida. Ida sampun cumaneg. Ida kagiat mangaksi. Rih wau cumaneg anggan Ida Hyang Makaresi. Kadi rasa makesiab ngetap-tap Idané. Macecingak, macecingak ring kawéntenan alas Cemarané. Manggih layon basmi ngesep. Riantukan makasami, makasami alas Cemarané pun Tur maning sarwa sato tur maning sané wénten rika ring alas cemara. Wah. Musna. Musna tur maning geseng, geseng sakwéntenannya. Gentone angin pinget yukti. Sakémaon mungguing wénten sané makadadosan bukti, makadadosan pinget Ida Hyang Begawan Sidi Mantra. Nika layon putran Ida. Déwa Ratu Agung. Rih wau kacingak antuk kita. Matemahan dening abunyané. Pamekas, pamekas, sampun sida. Sida anggan Ida Hyang Begawan Sidi Mantra éling tur maning uminget rika maketuah layon sentanan Ida. Sang Resi nangis kadalon. Dahating kabrahmantian tur maning sekul. Ring pikayunan Ida, ring cedanan Ida, Hyang Maharesi menangis, menangis anggan Ida. Uduh cening pianak bapa. Tur maning pangarengodan. Uduh Déwa, Déwa maka pertisentanan aji. Maka warih ajiné cingak aji lamunané jani cening. Aji tetep nunas ica. Nah, wénten, wénten kelamunané jani. Cingak, cingak tatasan antuk aji sakawéntenan I Déwa. Sakémaon tonyen cening. Sampunan. Sampunan anggan I Déwa sumenang saya tetep, tetep aji jaki pacang ngrastiti bakti. Tetep nyenangan aji nunas, nunas pasuécan Ida ento cening. Apang cening diksa. Sangkaning pasuécan Ida Hyang Parama Wisésa. Sida, sida nyenangan I Déwa ngamanggihin dirgayusa paripurna ri sakawéntenan kahuripan to nyén Déwa. Ngudiang kéné tepuk bapa. Nah, né lamun jani. Aduh, aduh, tatasan aji. Aduh, cingak aji lamun ané jani. Duh ngujang. Duh ngudiang nyenangan I Déwa maparilaksana boya, boya to Déwa. Raris rawuh Hyang Basuki. Wau sapunika. Pangamen-ngamen Ida Hyang Resi Sidi Mantra. Pramangkin. Pramangkin medal tur maning metu Ida Hyang Naga Basuki. Mawacana alus ban ban. Tur maning sadeng ngelad prana pisan, alus bamban manis. Ida Hyang Naga Basuki ngrentehang pawecana. Uduh Déwa Resi kaon. Aduh. Déwa. Déwa Hyang Maha Resi. Ané pisaja nganutin ring jenana nyenangan I Déwa. Ané mula pala karma. Manut dening ada bipraya dini di jagat sekala nyén cening. Ané madan buah karamané kapatutan kapawéh-wéh, kapatutan katrima ring asing-asing anak madasar nglaksana kapatutan makamayuah kaiwangan to nyén cening. Pianak resi. Pangkah pesan. Ngancén té makrana sida nyenangkan manirané. Ngamusnayang, ngabasmiang sekananing Sang Maraga Duratmaka. Sang Maraga sané tan kawiwenangan tunyen cening. Tuh té makawinannya sida nanak. Sida putran I Déwa basmi antuk manira. Mandung pepayasan ingsun. Kadi rasa prasangga wani wanén kadi rasayang antuk manira. Maka pertisentanan I Déwané mancut tur maning mantung ri sakawéntenan pepayasan manira irika ring untat manira. Jani patun kapuponan. Inggih kapatutan. Mula sané mawasta buah karma. Sida ayu ginaweaken, sida ayu sané kapanggih. Kadi rasa dusta sané kaprianget. Sida jelék sané kapanggih to déwa. Sidi mantra matur aris. Mamitang lugra. Mamitang lugra titiang Ratu Hyang Maparaga Hyang Hyang. Singgih pakulun, pakulun titiang malih, malih maparinunas Ratu. Inggih Ratu Hyang Betara. Pamekas ring ajeng palinggih paduka Ratu Hyang Maraga Betara Betari. Sané sungsung sujud titiang anggan palungguh Ratu. Pianak titiang yukti kawon. Napi keri sakéwantenan pawecanan Ratu? Ri ujar palungguh Ratu tan mabaya antuk titiang Ratu. Kawiaktiannyané, kawiaktiannyané. Sisip salah maka pertisentanan titiang. Ledang Ratu ngampurayang. Dumadak dumadik ja sangkaning sih. Sangkaning pram ledang taler palungguh iratu. Masuéca. Masuéca ri anggan titiang pamekas putran titiangé Ratu. Suécan Ratu tunas titiang. Wantah iriki ring Siwa Dwara kenakan titiang. Maka pasuécan palungguh iratu. Maka panemas palungguh iratu ring titiang Ratu. Ledang Ratu ngurip ipun. Sangkaning kelestarian, sangkaning ngelah prana kadi rasa titiang, mapinunas, mapinunas ri anggan singgih Ratu. Sida, sida gumanti nguripaken nyenengan pianak titiang sinunggal puniki Ratu. Kadi sané jati mula. Dumadak dumadik ja. Sangkaning sih prama ledang anggan palungguh iratu. Sida sejati mula kawéntenan pratisentanan titiang Ratu. Hyang Basuki. Nyawis ban Inggih. Rih wau asapunika kapirenga atur Ida Hyang Resi Sidi Mantra. Raris, raris sajeroning bamban Ida Hyang Basuki ngrentuhan pawecana. Yéning kéto idep resi. Kéné, kéné nyen cening Hyang Maha Resi. Ada ké ri pabuat atur I Déwa akéto kelawaning manira. Manira asung lugraha. Gumanti tan sida kantuk manira nolak. Sahananing sang ngredana, sahananing sang ané mapawarih tunyen cening. Gumanti. Gumanti sida nyen mangredana anggan manira sida. Matemahan dening Hyang Kawi sida anglurahaken to déwa. Nanging apang ledang resi. Sakémawon kéné sulur dabdaban kawi wicarané. Dahating pramalédang taler tunas keneh anggan I Déwa Hyang Maharesi. Sida nyambung ikut mami. Sangkaning Hyang Duratmaka ngawi wewenangan rikalaning mangkin pamekas nanak Hyang Maharesi. Rikapan sida nyenangan manirané nguripaken mawetu jati-jati sakadi mula nanak anggan Maharesi. Ring irika gumanti sida mapawéh-wéh anggan manira. Sida nyén Maharesi nyambung untat manirané sejati mula tuh téh pinunas manira. Sidi Mantra raris matur. Lugra. Lugra titiang Ratu. Yan asapunika pawedangan Palungguh Ratu. Sida malantaran pasuécan Ida Hyang Parama Hyang Hyang. Sida, sida titiang Ratu. Titah Ratu pundut titiang. Wantah irika ring Siwa Dwara kenakan titiang. Ri saparititah, ri sapariwacanan Palungguh Ratu. Sida, sida antuk titiang Ratu. Sidi Mantra nguncar aji. Iya, iya, di. Paraswara sunu. Satya watya rudaya nandana biasa suara. Miti. Ari sasampun asapunika, raris Ida nglarang japa mantra ngredana Ida Hyang Resi Sidi Mantra. Atep tuhu. Untat Ida kadi mula. Rih wau sampun puput asapunika. Raris, raris madadosan siki. Masambung untat Ida mantuka ring angga sariran Ida Hyang Naga Basuki. pisan. Arih kawau masambung tur maning makadadosan siki. Untat Ida kalawaning angga sariran Ida. Dahkating pramledang pisan Ida Hyang Naga Basuki. Ida nguncar aji sakti. Om Siddharastu muncar saking ulun pertiwi apah bayu angkasa. Matunggilan matemah jenana. Ri sakéwanten kaurip denirang. Panemakan kibang manti kangkeran. Sida mawastu maurip. Pomo, pomo kediatmikan suhananing Hyang Hyang. Bang angkeran raris nyanang Pramangkin sida matunggilan ring angga sarira kalawaning Sang Waratma sida metu, metu pramangkin mahurip, mahurip kibang manik angkeran. Bang angkeran matur bakti. Om semah ning tiang lan lugra, lugra yang titiang. Pasang tabih, pasang tabih ing ulun ri paduka Hyang Hyang. Cihna bukti sampun warihan titiang lugra. Sung, sung, sungi sembah titiang Ratu. Ring Betara matur bakti. Wantah sungsung titiang ring jenana. Pamekas ring Siwa Dwara titiang Ratu. Titiang pawehing dening Hyang Maha Agung. Sida, sida antuk wari wekasan nyungsung, nyungsung anggan palungguh Ratu. Ampura titiang Ratu. Sakémaon titiang maparidéwékan nistuka Ratu. Kirang, kirang antuk titiang ring cenana, ring pikayun keneh titiang Ratu. Ampura ugi, ampura ugi kanistayan titiang. Titiang luput loban manah. Iratu sampun pawikaning ri sakawéntenan pikayunan keneh titiangé. Momoné, duratmakané sané sida ngliput keneh kayun titiang. Aratu. Nénten uning kawan becik. Rikalaning sadripuné sapta timiraning ngrangsuk ring angga sarira Aratu, tan sida titiang nawang encén ané madan beneh, encén ané madan pelih. Kapatutan titiang swadarmaning titiang ngayah ri kauripan, nyeneng iriki ring jagat sekala, tan sida, tan sida antuk titiang ngawilangan punika, Ratu. Iwang laku cumangkah ring Hyang Betara. Kirang langkung antuk titiang gumanti sinampura pinunas titiang Ratu. Sidi mantra raris matur. Irika té raris linggih Ida Anaké Lingsir Ida Hyang Sidi Mantra saha matur majeng ring linggih Ida Hyang Naga Basuki. Inggih Ratu. Hyang Basuki. Mamitang lugra titiang mawali matur majeng ring linggih Ratu, Ratu Hyang Betara. Suécan Ratu Kalintang. Majanten sampun wénten cihna puniki. Kalintang Hyang Pasuécan Paduka Betara majeng ring sikian titiang Ratu. Pinaka sukseman ati. Ring siwa dwara, ring siwa dwaran titiang, linggihang titiang kadi Paduka Betara, Hyang Pasuécan Paduka Betara. Puniki pianak titiang. Unteng inggih pabuat titiang puniki Ratu. Prasida titiang nguningayang majeng ring anggan Ratu Betara, sakuentenang pratisentanan titiang Ratu. Katur ring Hyang Betari. Tan prasida titiang nandang lek titiang majeng ring anggan Ratu Betara, mangkin sukserah titiang pianak titiang puniki Ratu. Titiang né ngrupaka ipun. Sayuwakti, sayuwakti Ratu Betara. Sakuentenang pianak titiang bang angkeran puniki wantah titiang sané ngrupaka déwékipun Ratu. Nénten sida manuturin. Kaliwat kadi rasa tresna lan sayang titiang kapining pianak Ratu. Tan prasida titiang ngwicéning pawarah-warah Ratu. Ratu aturang titiang. Sangkaning tresna kapisayang titiang mapianak Ratu. Sapunapi nyén antuk titiang nyihnayang tresna titiang arep tekéning pianak, mangkin las cara titiang masukserah pianak titiang kapining Paduka Betara. Ledang nuntun déwékipun. Undang inggih pabuat tunas titiang kapining Aratu. Pramula ledang raris Paduka Betara nuntun inggih parikasipun Aratu. Katuwut kayang kawekang. Sangkaning pasuécan Paduka Betara, mapaica inggiang panuntun, prasida raris nuutin kapariwekasan uripipun Ratu. Ngalatika kertan urip. Prasida raris déwékipuné makeneh-keneh. Nemokang sané mawasta kekertan jagaté puniki. Nika sané saratang titiang Ratu. Mawas alus Ida Hyang Basuki. Sampun maneg asapunika Resi Sidi Mantra matur. Pramangkin linggih Ida Hyang Naga Basuki saha ngrentehang pawecana alus saha maban-banan pisan. Yéning saja kéto dapang suba dini pianaké. Déwa Resi Mautama cianaké buka Déwa. Yan saja kakéto sarati Déwa. Nah, depang suba dini bang manik angkeran. Ngarisakin palinggihé dini. Ngamargiang sudarmaning kauripan. Sida raris nunas paajah-ajahan dini. Nah, depang dini lantas mareresik pianak I Déwané. Pireng ané jani ané tutur ingsun. Dumadak dumadik nyak lantas ngresepang tutur-tutur manirané kapining pianak I Déwané. Apang weruh suksman mamurda iku. Buin besik nyané ta nyén Resi. Apang nyén saja nawang, kénkén suksmannyané ané setata nglarang ané kabaos metohing keneh ta nyén cening. Mamané katohang. Tuah jeda ané mawasta momo utawi nyén keneh totonan. Setata ketohin totonan cening. Liu momo né aketih. Yadiastun ké liu ngelahang gegelahan, nanging té setata momoné ané arepan cening. Pelih nuwut ngranayang papunrakang. Disubané pelih lantas ben nglarang ané mawasta momo. Majanten suba ngemasing sané mawasta papa lan nerakané kapanggihing cening. Madah iku yén menang gedegang musuh. Buin besik suksman mamotoh tuni, di pradéné té lantas menang, majanten sampun gedeg musuh I Déwané. Yéning suba kalah. Di pradéné lantas pocol, sing misi lantas lamun kenehé, to ané kawastanin kalah lantas I Déwa. Panak somah mangedegin. Iju-iju lantas I Déwa mulih ka pondokang I Déwané. Sing lantas mabuatang nyang apa. Buina teka I Déwané setata gedegan. Ditu lantas I Déwa gedegin somah kelawaning pianak I Déwané gedeg kapining anggan I Déwa. Kéto tepuk bebotohé di pakraman. Nah, dong tegarang pratiaksa baan I Déwa. Dini lantas di jagat sekalané, pastika kéto kapanggihing dini ané nglarang bebotoh totonan cening. Sai tepuk yén menang mangolah laku. Di pradéné té lantas menang, kéto kabaos ban manira cening. Jeg pastika nyén pelih ban I Déwa maparilaksana, béh, jeg pramangkin dong ni kéné, dong ni kéto beli I Déwa. Tusing dadi apa. Yadiastun ké liu I Déwa menang, sing nyén ngenah apa ulian nglarang momoné. Yén kalah utang ngandongin. Di pradéné té kalah lantas ban I Déwa béh ngelah sertifikat dong jeg lantas ngenah di bank, kéto nyén setata utang ané ngepungin I Déwa. Tusing kimud ngadep warisan leluhur. Ulian suba kaselek, ulian suba jengah I Déwané setata kalah. Sing nyén I Déwa lantas selek. Ulian ngadep warisan leluhur I Déwa telah ban I Déwa ngadol cening. Sidi mantra mawacana. Mireng asapunika Hyang Rentah, bisaman linggih Ida Hyang Naga Basuki. Pramangkin matur malih Ida Hyang Sidi Mantra. Majeng ring kané banget kasih. Pamekasnyané majeng ring pianak Ida, Bang Manik Angkeran sané dahat kapiasihin, kapisayangin olih Ida. Uduh cening okan aja. Déwa, Bang Manik Angkeran, pianak bapa sané kapisayangan baan bapa. Jiwan aji né sekala. Nyekala déwék bapané sumurup maring anggan I Déwané. Tuah I Déwa satunggil pianak bapané, sing nyén ada lén cening. Selegang nyad pada maring jeng I Ratu. Sangkaning baas kaliwat kadi rasa sayang bapané mapianak kaping I Déwa. Nah, dini nyén I Déwa nongos. Dumadak dumadik seleg ban I Déwa nunas pauruk-uruk majeng ring linggih Ida Hyang Naga Basuki cening. Aji ninggalin I Déwa. Tuah ja amonto nyén bekel bapané kapining I Déwa. Jani né suba jak bakal ngalahing déwék bapané. Mawali ka Nusa Jawi. Jani bapa pacang ningalin kema ka jagat Jawi Dwipané. Ring pasraman maka kawiaktiannyané ta nyén cening. Wau punika Sang Yaya. Riwau asapunika makadi linggih Ida Hyang Resi Sidi Mantra matur kapining pianak Idané. Manik angkara matur sambil menangis. Sinambian manangis, manangis kadi anggan Ida Bang Manik Angkeran. Matur majeng ring linggih ajin Idané Resi Sidi Mantra. Ampurayang titiang ajeng. Sinampura, sinampura matur sisip titiang Ratu, ajung titiang angan Ratu. Dumun titiang ngulur indria. Sangkaning parilaksanan titiang setata ngulurin sané mawasta indrian titiang Ratu. Magi titiang mangkin ten malih kaliput. Dumadak, dumadak, kadi pasuécan linggih Ida Hyang Betari. Prasida raris maparisuda kadi parilaksanan titiang. Ten malih titiang nuutin kadi mamotoh Ratu. Durusang aji mamarga. Wantah pangrastiti lan pangajap titiang. Dumadak dumadik tan kapialang ri sajeroning pamargin ajung. Mawali té raris ka Jawi Dwipané. Kenak rauh maring Jawi. Labda karya tan kapialang ri sajeroning pamargin ajung. Punika wantah pangrastitin titiang Ratu. Asapunika gita sagara rupa. Inggih, nglantur inggiang sapamargin linggih Ida Hyang Resi Sidi Mantra. Mawali té raris ka Jawi Dwipané, saha ja nanceban teteken Idané. Mawastu medal té raris segarané, megat tanah Jawa kelawaning Bali. Asapunika inggiang daging punang tata carita Ida Bang Manik Angkeran. Bisama Resi Lianwe. Dumadak dumadik titiang angga santi sinareng sami. Tan kakedening kacakra bawan linggih Ida, titiang nyaritayang sapamargin Ida Sang Mraga Luih Mautama. Ngiring gambel teka Wantah kadi asapunika prasida antuk titiang midartayang daging punang carwa carita. Mangkin ledang Ratu ngambel nekekang inggiang daging bisaman Ida Sang Luih Utama. Mangda bali werdi ajeng. Sapasira malih titiang maparinunas. Sangkaning pasuécané Ratu makasami. Dumadak dumadik sangkaning punang carwa carita puniki nekekang ngajegang jagat Baliné. Kirang langkung sinampuri. Sangkaning kawimudan titiang makasami. Kirang antuk titiang naging carita, langkung antuk titiang nembangang. Agung pangampura pinunas titiang makasami, Ratu. Atur ping untat sineb antuk parama santi. Sangkaning galah sampun kabaos wengi, wantah puputang titiang rauh iriki. Mangkin ledang Ratu titiang ngoncarang parama santi, pinaka wasananing atur titiang kapining untat. Iri. Om. Santi, santi, santi. Om.